tekur þetta stuttu fær boltan aftur, situr hann inn á teig og þetta fyrsta markið og það nýliðin eða Hilda Björg með fína bolta Santa María með fyrirgjöf í fyrsta veita Hulda Óskaruleiðinni Mónika gerir vel í að blaka boltan út en það dugir ekki til því Karen María að jafna leikinn með frábæru skoti Hulda sem það til hægri Agnes Birta með frábæra sendingu á Söndru Maríu sem ekki rangstæð og að koma Þór Káa yfir frábær afgreiðsla hjá Söndru Maríu en það gerist vonandi innan skams í Árbænum Margrét Árnadóttir er með boltan á fjær Hulda eldir þetta uppi, Laufi veit af henni Hulda út á Bryndísi Bryndís með góðan bolta fyrir og það bæta við aftur eða Karen María með fyrsta og þriðja mark Þórs Káa spinna frá laufi, þetta fínt bolti beint á kollinn og Jordan Road sem að hleypir heldur betur spennu í þetta, stólandi snöggar að sækja boltan Annika inn á teginn og hér laufi í dauðafæri en harpa verið, nei, hann að dæma víti Hann að dæma hendi, víti. Laufi bombar boltanum í bríeti sem með hendurnar alveg upp við líkamann. Jordan skýtur í slána og inn af punktinum og jafnar hennar leik á 93. mínútu. Grinsum fram á Reginu á Melanie í gegn með Jelnu Tinnu sem að hann að hæja vel á henni tekur hann að hann að sínum cover Melanie svo með fyrirgjöf þetta fyrsta mark leiksins sem að Sóley María já því miður fyrir hana að skora í sitt eigið mark hótspinnuna Fjæra sem Regina hittir þetta hann að fyrsta og nú búið að dæma vítaspyrnu Engin einhvern veginn skilur neitt Það var Anita Lindir að geða hana inn í pakkanum Hér Anita Lind hér sem þarf hann vinstra með Þetta örugt 2-0 fyrir Keflavík Það vera við fá sínar stelpur framar en Áttu sig á því að veggurinn fyrir góðan Þessi fer bara alla leið í netið og þróttur að minga muninn hér Karolin, hann á fjastningina þetta yfir Brynju til Maríu svo áðan þegar Brynja fekk gott færi þessi fyrir markið og aftur það að skora úr fyrirgjöf Karolin, hann virtist bara missa allan styrk einhvern veginn og náðu ekkert að gera því frábær sending frá Sæjunni og María Eva fylgir og eftir 3-2 fyrir skrítin og tæp sending hana en gengur þetta skipti Helena með sendingar þessu upp á Sigriði sem að koma fjórða markinu kemur Boltinn á fjærstöngina og skotamarki og þessi stöngina var að detta hér er fyrsta markið komið Það Hrefna Jónsdóttir sem fylgir eftir Bæinn, hann ekki þar á, hér er hann að vinna boltan og hér kemur Katie Cossins í skotfæri Katie Cossins með skoti fyrsta markið kemur hér á 9. mínútu Katie Cossins með hann strýrin á breykjölinn sem er að stúa setur og svo Elísu sem er reyla slepp í gegnir Elísa komir inn og fyrir skoti Sigurborgn er ekki að verja þetta fyrsta marki komið hér á Víkingsvellinum Þurfti síðan að vinna boltan Rafnildur fína bolta hérna á Telmu Telma á Rafnildi sem er reyna að búið sér til skotfæri og fyrir skotið og þessu undir Sigurborgn í netið
Erna með langar einmitt hér. Hér Freyja, sloppin. Freyja komin hérna teginn, Nara Mika með rennanum hér út í teg. Selma reynir að búsa til skotfæri, nærði ekki. Og lokum að Bergþóra með skotið og hér Linda. Setur hann að lokum í netið og minkar hér muninn fyrir Víkinga. Erna, háan boltaðið fram á Linda Líf hér í Harri Baratú. Hér kemst Selma í nýrdáður, leggur á fyrir. Berdís hælar að fyrir Seinu sem fyrir skot og jafnar. Hér strax eftir hálfa mínútu í... Setur hann með nærðu bolti, Selma nærðu minni. Setur hann á Hafdísi. Það að fá hann aftur hér en... En það ekki hann á verjast hann að það þurfa að fara tilbaka. Emma með háan bolta hér inn á teginn. Seina tekur við honum að vera skoti og skorar! Seina Asuri frábærlega!